Wasta Jank Gniota z Łeksewi mił belnego kumpla Władka Plestał, co mieszkał w Zierominie. Ten, co lemało na zimku, przejeździł do Gdyni i w jedno wstąpił do Gnioty na Głessena i brawantkę. Dziś Plesta jachał do dom, a Gniota głę łet prowadził. Po drodze weśle do knajpy płet dąbał i so wzałle jednego na łet zankowani. Płez ześle so dali, bez placka siepści i sjantojańską. A coś to je za tobleca na nym budynuśkły? Kłe to je budynk hyblów, ciedes, a było to niedługuśkłe płeti pierwsi wojnie światowy. W tym budynku miał so wynajęty jezdebka Stefan Zieromści, wildzi runita, co napisał wiele belnych książek. A pisał entyś co łekasiebach, gwesno że jo. Łepisał na przemiar, jak sam wies Gdynio zrówna z miasta, bo na to zdrzyły temkum łeka, a chłe co ju minęło 50 lat, to jeź w jedno dziś gadają i próbują zrównać miasto ze wsą. Jo, żeby dziś łetim mni gadala, a wicy w tym robile i sobrele przemiar znytysi Gdyni. A jakuś kłe se nazywa ta jego książka, co pisze łekasiebach? Kłe nele zarys kuso przebocia. Aha, Zieromści napisał książka w tym budynku pod zwatwą młeże od wiatru, a za to łyka siebie w murowele ta tebleca na pamiątkę i sertny wdyr. A co w tej książce jeść stoi? Stoi wiele. Stoi, jak po tej pierwszej wojnie światowej Polsko nasta i jak Gdynio webuchła. A tak młecko webuchła, że dryn i trzysk był dalek i szerok ciec na świece. Ale z wielkim trzyska i rozgłewora budować port i miasto. Taciłe trzysku nie było nężen nasie podcewe rebe, co no spokojno so ziełe lateczne lata w małym młyżym. Tej zeszłe sa wsiedci rebe na zindzeni pod Łeksewim, a ny starsi dorś, co no stracił prawy łekłe przewebuchł Gdyni i był na lewą stronę paraliż aresiony, trzymał przymływa. Towarzysznice i towarzysze, widzę ta co sądzeje, nie dają nama spokojno spać, ani są nie szchnąc. Nama nikt nie pomoże, ani nawet ka Bóg Łedin, ani podlodnik, ani ni żadna młeżeca. Musimy so sami pomóc. Radza wama wejntować z naszych ojcowistych łedów i sosiekać rzecy dalek w inszych młeżach. Rebe bełe usłyszny, mądrym radom dorsia, styrnywci i szprote ucygłe płet Bornholm. Wangłe, że słabsi regnałe płet Gotlandię, a mocniejsi cygnałe jaś do windzi meksykańści. Ze zdorsie i sledze nalazłe wytuleni płet Islandią. Tam wejdzi zbarżyczko wiele łetroków i prałetroków tech, co no mieszkałe pierwy w naszym małym młyżym, a łenich to sam prawie dziś grezą, geldzą i ścipią anielcice z Islanda ma. A tak dokładno łen to łepisywał? Kłedecht tak dokładno nie, bo wej, kto dobrze pisze, aby cie to ten widzy midzelinka ma wicy, a nigle w linkach. Przecie tej leso, chłecle ten rozzylłe albergach. Cie Zieromści nie myślał tyłe naszych westrasionych wangłeżach. Ta książka jeso musia nabec, a ten Zieromści nie płycha do łęciasa łed Zieromina. Gwesno, ze Zieromina, le nie wiada z jacigłe, z nasigłe cie z insigłe. To je decht równo skądka płycha do grunt, że to nasz belny drech. Jak sa równo wies z miasta, przemiar Gdyni. Jak sa miasto ze wsą, przemiar świni. Chcemy leso zaziec.